Nā, kua whiua ki te rāpihi te tono utu here a Lisa Michelle Kuka, te kōkara o Nia Glassie i mate mai rā e 5 tau ki muri. Hei tā te uepū utu here, ka noho ika haehae kupenga tonu a Kuka ki te hapori ina tukuna ki waho. I mate a Nia Glassie i te tuatoru o Hereturikōkā i te tau 2007, he mea whana tōna māhunga. Nō te tau 2009 i whare hereheretia ai a Kuka mō te iwa tau mō te whakamate i tana tamāhine. I whiua tana tāne a Wiremu Curtis rāua ko tana teina a Michael Curtis ki te hīnaki mō ake tonu atu mō te kohuru i taua kōhungahunga. Kua roa hoki a Nia Glassie e tūkinohia ana, arā i tukuna ki roto i te pūrere whakamaroke, I whakairihia ake hoki ki te pou whakamaroke kākahu, kātahi ka kauhurihurihia. Tuia ki tēnā, i mamautia, i whiu taputapu ki a ia, ā, i rumakina hoki ia ki roto i te wai mākinakina.